cai burhat mahom uru burhat mahom uru rapot tangi aki dina dua gabe mahom gabe mahom gabe mahom rapo lagi gabe mahom gabe mahom gabe mahom rapo lagi gabe mahom Alih Tuhan kepada Allah dari berbahagia bagi Allah Tuhan Yesus Kristus. Roh kami ayat Tuhan
Sekolah kita Sebab Rohaniyo Inalaho Manguduro Anak Roh Puri Yai Baca Pasu-pasu Paktuan Sabiteo Siapa Jorok di jalannya Tuhan Dinawa bisa tolong bagaso Tuhan-Tuhan mengasuh bagiai Agiat ma'ari Tuhan Dibagi benar Dinakakak siapa morokomu Uhud dinalau mulau Ruhut halakau lagi Suruh atau hitun perbagian Asal Tuhan dia Manihon orang pikiran kami Warga mulau gagasan Terus bahwa pas Tuhan Atau lapos bahwa kami ada Tuhan Ibadah kami Nabumu sebab ibadah saudara kamu Asal Tuhan dia Kosong boromu Buhut saat boromu Tuhan Ibadah sedaya Alanya ada Tuhan Bila mohon kami Tuhan jolong nagadei Jolani lakkan kami Asal Tuhan kiat ibas Dalam sabit Ibadah jolong nagadei Dinalau macalo pasu-pasu atau asari dia anak dulu diami siap keduaan asupati atau lapos doa yang ada Tuhan tinggal seterio pasal musuh akan bertanya masalah buru-buru masalah doa bisa dibuka akan kalau dibuat di kota di Palestina dan kami raja di bila-bila dan ada untuk ada sini di dasar sekolah atau kalau katanya mamio pada masa pada Yesus Kristus makanya kami tuh asih marah oleh makan Tuhan. Amin. Betapa hatiku Jalan-jalan pelan-pelan.
Kudul Mahita Saluhutna. Damang garina tagyok pa. Kurian itu hata masuk mahita tabukama marhite ede sian bukpede nomor 20 ayat sadata ayat tulu ayat tulu atau congjong mahita saluhutna. Marhite-hite goarni de bata ama dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goarni todi parbadia. Dungiman puling musema de bata oleh maita top pamajolma tumiru rupata tudus tu pangalahota. Dumidi pauli de bata Jahoba rusuk nabi nuat naisian si Adam bahin buru-buru. Jalan ditogu ibana tu si Adam. Alani ina binadomuni de bata dang jadi sirangon ni jolma haleluya martaniang mahita. Ale Tuhan de bata amanami na di banua kicam. Hodona mengatur hon pardongan sari beoni. Di idahodo dongan namion namar sakap naing marbagas. Jalan arodo nasida mahido pasu-pasum. Atong saya tatap manasida di bagasan asini roham. Pasu-pasu jalan ramoti manasida marhite-hite holong. Rajai manasida marhite-hite tod di barbadia. Asa mamuka dalam marujung di bagasan dame. Pardongan sari peon nasidai. Tangi hom matangi yang namion. Alam yasi dohot holong iroham. Amin. Kudul baikah. Tapi kema kursian kur gabungan ina HKBP Jajilan. Baby
bagasan Kristus Yesus sareng mobi di pengantin bisi Suwiwanto si Ticak dohok bisi Evelina si Mangora. Hatani Tuhan di tonga-tongata ulang las kiroha sadarion laos ucahan di tonga-tonga di rumah tangga ni anak dohok buru ni Uriata dan aing mardonga sarite. Di mana tersurat pembartu almanak di Uriata KBP di buku Ulaun Apostol Bidutulu ayat 6a. Ulaun Apostol Bidutulu ayat 6a sonoma dido Tuhan tadi. Alainin na si Petrus ma ang gobera dohot sere da adong diaw. Alain na adong diaw hulehong ma tuho di bahasa Indonesia dido. Tetapi Petrus berkata, emas dan perak tidak ada padaku, tetapi apa yang kupunyai kuberikan kepadamu. Itu yang go saat. Nah, Horas manihita. Songon namuting wajah kau yang sejulo paru. Nah, orang baga udah lagi dope sambil gunai aspal namanya poso hata. Ala memang ikonek do patu rekoni. Ala di rubia posisi. Damang dainang memang ekspektasi na manang harapan pasti dimiliki oleh setiap manusia, kan? Au adong do impianku, adong do harapanku. Tujuh dua no. Kamu pesoni dora. Apalagi mak kedua pengantin no, behon. Dua cocok. Nah, alani damang dainang totu molo tahu si harapani waduh asa wui mana sahat mana dapot tak ditiki totu ikon along do strategi ikon along do tangga-tanggana tasusun kan si Suwiwanto do di si Evelina kan totu mulai bahkan sejak pacaran mungkin ngadi diskusi kamu anon molo dumsau kita tadi dinasi Suwiwanto songono mahita harapanku kobui kita songono si Evelina pe do itu si Suwion au pe molo beri ko songono mahita belagi molo beri zaman main kulang niat rumah tangga naso gabe unang soni hita harapan si bata ino na yulahon angka zolnai. Molo uweleng turpukon, molo tanata turpukon, didok si Petrus nakin emas dan perak tidak ada padaku. Alai ahana along yau, lehot tuh. Tui sih mana makai. Tuai dijolo nih, pintu masuk nih, bagas joron itu hari, nggak ada misi. Namang ido asini rohanitas tunanetra mana so yayasan tunanetra ya pentra nadong di jonok ni ibu kota tan boy marorgan marmusik boy mamijat madapol ngadong biulaon na mata pencaharian bagi orang-orang yang disabilitas alai di idang ngadong siap dia dari mana mangulu hanya satu yang dia pikirkan. Sekiranya ada belas kasihan dari orang lain. Kurupun untuk bagasan rohaku. Mungkin aku disabilitas doa disoloni di mataku. Kan? Godang doa orang aku disoloni Tuhani. Mungkin secara fisik saya sempurna. Alai wado di emosi, wado di intelektual, wado di parohao, wado di pangalang, wado di habit, ni ngolu, gudang mungkin, hahora. Dia muna dua disisui do di Evelina, mungkin secara fisik ganteng do si Suwion, secara fisik berat do si Evelina on. Alai mungkin ada kekurangan. Di bagasan melukuran kan adong hamurangani dia
Petrus adalah apostel, dia adalah murid Yesus, tapi tentu dia juga manusia biasa yang memiliki kekurangan. Perpataran dulu si Petrus, iya udah nggak dong, sere dohot, perak, kekurangan tadi, lumpuh doang, siapa? Pro si Petrus, hidup, tahu be, ada kekurangan, dan nggak dong, sere dohot, perak ya. Apa yang diharapkan peminta-minta itu ternyata tidak ada di si Petrus. Mungkin di bagasan rumah tanggamu dan suami, kekuranganku ternyata terkadang tidak kudapatkan untuk memenuhi itu dari seorang istriku atau suamiku. Harap rohaku ala au lilik dua bungo boimanya di jadi moi mulut Tuhan
Swiwantos Tijak dohot Evelina boru Simamora didahi rohamuna do nuain nang marbagas atau tango kamu majolo hata ni bata taringo turuhut ni pardongan saripion ni halak Kristen dung dito pada bata jolmai didok ibana mah dang denggan sasada bawai pucung hubahen mad ibana sada buru-buru pangrupi di ibana bahen akupna akup ni didok Tuhan Yesus ganuk na paulakon na niolina ya soalan ni nama permainan na pangalaku pos sado pangalaku donang nama kuat nasirangi atong na pinadomu ni debata dang jadi sirangon ni jolma songonodo didok debata tu bawai hamu kabawa haholongi hamu mapar di huta munabe songon Kristus nama kaholongi huriai jalan nama lehot diri na humokoksa unang muruk kamu dopak nasida kemarroha hamu madongani nasida sangat pahek kamu nasida songot dongan panian di hanguluan nasorasura dungi songonodo di dokhata ni debata tuak kaburu-buru dioloyak kaparapuam ma bawa nabe songon pangoloina di Tuhani ai bawa ido uluni pardihutana songon Kristus uluni huriai ikon botor porman toman mardongan halapohon dohon hadameon mitod di parange ni buru-burui imana arga di jolo ni debata dohot di jolo ni doha jolma atau dihamuna dua Swiwanto Sitijak dohot Evelina buru Simamora songonaka nama parangehon hatani debata mahamu sumolukon parasi ni rohaun dohot habasaron dohot haserepon ni roha mahamu masih paune-unean dohot masih sia-sia mahamu saluhut riting ni roha muruk rimas panonggahion dohot pangisayoni dao mai siap kamu alai digijang ni saluhut nai masih haholongan mahamu aido rahut-rahut ni nasutengkan dungi dami nasian debata imam mangarajai di bagasan rohamuna jala saluhut nabi nahemuna marhite-hite hata manang pabahengan totong mai marhite-hite guarni Tuhan Yesus asa ibana mangarajai rohamuna dohot ulau muna atau nunga dibagi hamu hata ni debata tarengo turuhut pardongan saripion ni halak Kristeni nama nukun maaun lain jumolo diho ale pangoli Swiwanto Sitijak ono doho maka zonjok ko di jolo ni debata naupoto saluhut doho di jolo ni kadongan na bugu di son na dipangido rohamdo si Evelina boru si Mamora na niritmon gabe dengan musaribe olo doho maka holongi ibana sian nasa roham dohot magulahon sian nasa gugum huhut maparangehon parangi na badia rat dohot ibana na olo doho mga juaju dohot hagaliona tung surah umurang parangina jalan sotupa paulahonmu manang tari konomu ibana paima disirang hamatean hamu subut molo na usadaro hamba ngolo isaluhut nai dokma olu namanukum maaw dohot iho ale inang Evelina boru si Mamora niririt ni si Swiwanto Sitijakon bahe dongan nasaripe na olo doho makahajong ko di jolo ni debata na boto saluhut doho di jolo niya kadongan na pungu di son na di pangido rohamdo si Swiwanto Sitijakon gabe sinodukmu olo doho makaholongi ibana siya nasa roham dohot marpangalahon na ture maradokpon ibana dohot maparangehon parangi na badia pabuwa halak Kristen mo jalan sotu pa mahilolok ko manang tadi konomu ibana paima disirang hamatean hamu subut molo nang sadaro hambang uloy sa lubut nai dokma olo susunit ni mga nang mabuhat hatana to hamu di bagasan buar ni debata ama
sirangon di sorga. Amin. Jalur pasu-pasu sia di batang. Di pasu-pasu jalan diramoti Tuhan di batang mahamu. Disodakkan Tuhan di batang mamuhina Tuhanmu jalan asih marohana bidahamu. Didopakkan Tuhan di batang mamuhina Tuhanmu. Jalan di pasaorhom madamena tuto dimuna. Amin. Jalan nomor parange diaka dalanna pengantin. Asih maroham kau Tuhan, baik mahami gawe sihabi ribo, asal waktua hamil padalangan rumah tangga nami. Kuriat. Tudoson hawanggur namar parbuedo yang gojol mam di bagasan akabidut ni jabum. Tudoson tunas ni auje tudo akka anakmu humadiam ni jam hasuhuton para anak nang parbu. Borat namamu perbuatan panai rasa semua yang jauh dan yang nami namamu dan di rumah tanggamu rasa bodoh di Habor seai ma Tuhan Yesus asa malua ho dohot isini bagas pengantin. Alai angkoam dohot dengan sejeru ikut Jehovah do oron nami. Tapasaha mapeliata tu debata martangi yang mahita. Ali debata amanami na di banua gicang hodo haroroan ni saluhud silehon lehon nadinggan. Dohot nasa ulibasa nama liutus. Tupasahan nami masian na nilehon mi tuhami pelian nami tuho. Sajalo may gabi uap na husus di jolong. Pasu-pasu may jalo ramoti. Asaw parhasiat kami pelianon. Patibulhon harajon mo dito nga to nga ni huriam. Dohot di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti to din. Asalam hutad dahami kudang ni silehon mi tuhami. Asalam gir-gir hami mandok mauliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amen rap mahita mangidohon di tangian hato patay. Ale apa nami dari banua kita. Amin. Asih rohani Yesus Kristus. Holong rohani di bata ama.
dohot parsauran itu di parabadiama mamasu masuhamu dohot madohani hamu saluhutna amin. Horas Nalita Jalan-jalan nggak? Sama Parana. Oke, masing-masing perburu, perjalanan.
Berbahagia tiap rumah tangga di mana kaulah tamu yang tetap dan merasakan tiap sukacita tanpa Tuhannya tiadalah lengkap. Di mana hati girang menyambutmu dan memandangmu dengan berseri. Tiap anggota menanti sabdamu dan taat akan firman yang kau beri. Berbahagia rumah yang sepakat, hidup sehati dalam kasih-Mu, serba tekun mencari hingga dapat damai kekal di dalam sinar-Mu. Di mana suka duka kan dibagi, ikatan kasih semakin teguh. Di luar Tuhan tidak ada lagi yang dapat memberi berkat penuh. Bahagia tiap rumah tangga di mana kaulah tamu yang tetap. Tentu di mana? Orang. Babu di tulang dah. Dia butuh nami situ orang. Asdek, dek. Asdek jangan situ. Tulang nami situ orang sisa. Napure bebere di so. Di Pangolio. Roh kami raja nami ya sampai kamu si pendidikan itu. Ibebere mulu baru muna. Tulang nami situ orang. Mana, Bang? Wah. Tulang nami situ orang.
Lihat